Don marlitum, pini alam arjan abangke nangtum kadokave ta thumbnail kelang pen chini tahai lo. Labangso animsopi alam arjan penang an ke-viral do social media along. Ke-viral idam athe abangke alangli videos jitu hula ke-post vek abang caption ketok ke lapuson henlo. Alangli lapuson akesung mate laso a-situation kachetong nang abangke alangli ke pinso ajoine pusi hadak caption ketok. Lasi hula pinso mar atum aphansi karbok do hadak. Pinso atum ta arloso chingki te chingki peme nangji. Lapen lapuson abangke chijinso duk pusi alangli abangke caption ketok. Sitame halabangso abangphu abangke arloso la pinso ka-break up apotsi arloso lapuson a-situation abangke do pu abangke alangli clearly alam chinine. Lasi comment section along check damlo neli ta hedi. Alangliphan karju abang dopiklo, konat apotlo, lapen koson penlo, komantu penlo, amen kosonlo, arong konatlo di. Alangli abangke hadak chethakdun thekthedetlo. Alangli abangke hadak halabangso a-videos abangke konatne pen a-source endun mat longlo mat post chok la-anchot. Alam er abangke alangli chinine je labangso arloso akeso abangke pinso ajoine lone mate alangli lapuson temporary akeso lone di. Lasi ethe alam choningri kangtung abangke lalo. Madu sitame a-life alam do, akai alam do. Lapen ke ilitum bang a-life, bang akai kephangnodunji aphan abangke itum bor-i nangne. Non labangso animsopi sitame alangli keso dokok ajoksi lapuson cheplang nangkok tahai lo. Alam er abangke alangli lapuson kacheplang nang abangke pinso ajoine kalidet tahai. Laso apotsi alangli videos abangke social media chatai along pen kapeprai aphan, kadokave aphan ta choningrilo. Kache-share abang ington nangpo, lapen anpar abangke hula ke-post vek abang ta ke-remove plotji aphan neli tame choningrilo. Athe abangke mo alangli labangso keso medetlo pulo tangte alangli ta chetherak dukji mati. Lapen anpar abangke alangliphan ake-ongdung amonit atum rejection dokokpo. Athe abangke alangliphan kaphere dokokpo. Athe so arlo atum abangke mo arni keding abangke kopilo ma ahem ari che-o tekangsi pinan sopo do nangji di. Lasi halaso ahut alangliphan problem dokok tahai. Pulo tangte la non pen ilitum jongsi lapu hai ilitum cherapdunde pulo tangte akechokche abangke nangli pen nangli lo. Athe abangke alangli videos ilitum share pipedet nangji pulo di. Athe labangso keso ke medet tahai, memedet tahai. Ba jongsi medetlo pulo tangte halaso an abangke ilitumsi akechokchelo. Lasi laso akesung abangke pachetong jokplotji aphan ilitum Karbi hiyan pusi matha ra alangli videos abang social media platform along pen remove plot asonte mesenji. Lapen ilitum emethang a-page aphan, emethang a-channel aphan kache-promote-ji aphan lok abangke pholok aling, phochak aling, a-videos alam arjan haihui abangke ilitum post pedetsi keme. Ilitum un-an pen details kachinidet aphisi itum post nangji. Akalite alam akrok endun peme pensi ilitum abangke ke-post-ji aphan bor-i nangji. Athe ke ilitum halatum alam arjan jongsi post dunlo pulo tangte halatum ta ali nanglongdun nangji. Kopi pulo ma ali nanglongdun nangji abangke halatum aphan ta isi akerap ahisap pidun un nangji ilitum a-videos ke-post ajoine pen. Non abangke ilitum alangliphan kerapji kalisi, alangliphan anong nosi itum jotap ronglo. Athe ke alangli a-boyfriend ajoine tong lapuson akeso kelonglone, kalite alangli temporary akeso, nolom ke hi-i soitan kelut pu dodo di, alangliphan evil spirit kelut tong lapu chotlone. Majok ta pu thekthe. Laso apotsi hula ahem asor atum aphan contact si, details arjusi, post si tame post nangpo jo alam abang. Lapen hula ahem asor atum aphan concern peme nangpo, halatum jongsi allow do pulote post pi tame lo. Halatum jongsi allow ave pulo tangte post pipedet nangpo. Lapen ethe alam lo, halatum jongsi allow ave post pidet pulo tangte nangli abangke akesung chetong nangkok tahai. Chetong nangkok adim abangke mo halatum abang kopine nangliphan complain dokok pulo tangte nangli adai areng tu nangkok tahai. Lasi social media platform abangke ilitum un-an pen ke-use abang ta use peme nangji, kachere ta doche nangji. Lasi kadokave aphan ta choningrilo, nangtum labangso alam arjan abang ke-share ingtonnon. Alangli videos athe abangke alangli keso temporary chot tahai. Mo keso medetlo pulote alangli chetherak doji, alangli akai alam do. Lasi itum chematha seroi nangji, lapen itum chinghon seroi nangji. Laso alam lo. Lahenlo don atum, nangtum labangso alam arjan share tha, athe abangke halabangso abangphu aphan kepale damji aphan adi. Si lapu-an lo, chetong thunang apor kaprek. Bye bye.